ক্লাছ 10ৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, ছাৰ বাইদেউসকল, আপোনালোকৰ সুবিধা অনুযায়ী এ লেটাৰ টু গড ঈশ্বৰলৈ এখন চিঠি লেচনটো এটা ভিডিঅ'তে দিয়া হৈছে। গোটেইখিনি প্ৰশ্ন আৰু ইয়াৰ অৰ্থ গোটেইখিনি ইয়াতে পাব, আপোনালোকে নিশ্চয় চাব। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. সমগ্ৰ উপত্যকাটোত একমাত্ৰ এটাই ঘৰ, যি সৰু পাহাৰখনৰ শিখৰত অৱস্থিত আছিল। From his height, one could see the river and the field of ripcorn dotted with flowers that always promised a good harvest. সেই উচ্চতাৰ পৰা কোনো লোকে তলৰ নদীখন ফুল আৰু শস্যৰে পৰিপূৰ্ণ খেতিপথাৰ প্ৰত্যক্ষ কৰিব পাইছিল, যিয়ে সদায় এক ভাল ফচল দিছিল। The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. খেতি মাটিত প্ৰয়োজন হোৱা একমাত্ৰ বস্তুটো আছিল প্ৰচুৰ বৃষ্টিপাত বা কমপক্ষেও এজাক বৰষুণ। Throughout the morning, Lanso, who knew his fields intimately, had won nothing else but see the sky towards the northeast. ৰাতিপুৱাৰে পৰা লেঞ্চুৱে, যিয়ে তেওঁৰ খেতিপথাৰখন ভালদৰে জানিছিল, উত্তৰ পূবৰ আকাশখনৰ পিনে চোৱাৰ বাহিৰে আন একোকে কাম কৰা নাছিল। Now we are really going to get some water, oh man. আমি এতিয়া সঁচাকৈয়ে কিছু পৰিমাণে পানী পাবলৈ ওলাইছো, প্ৰিয়া। The woman who was preparing supper replied, yes, God willing. দুপৰীয়াৰ অন্তিম আহাৰ প্ৰস্তুত কৰি থকা মহিলাগৰাকীয়ে উত্তৰ দিছিল, হয়, ভগৱানৰ ইচ্ছা। The older boys were walking in the fields while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them, all come for dinner. ডাঙৰ ল'ৰাকেইটাই খেতিপথাৰত কাম কৰি আছিল আৰু সৰু ল'ৰাকেইটাই ঘৰৰ ওপৰতেই খেলি আছিল। সিহঁতক আহাৰ গ্ৰহণ কৰিবলৈ মহিলাগৰাকীয়ে মাতিছিল। It was during the meal that, just as Lanso had predicted, big drops of rain began to fall. খাদ্য গ্ৰহণ কৰাৰ সময়ত ঠিক লেঞ্চুৱে পূৰ্বানুমান কৰাৰ দৰে বৰষুণৰ ডাঙৰ টোপাল পৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিল। In the northeast, high mountains of clouds could be seen approaching. উত্তৰ-পূব দিশত মেঘৰ বিশাল পাহাৰ আহি থকা যেন দেখা গৈছিল। The air was fresh and sweet. বতাহজাক সতেজ আৰু মধুৰ আছিল। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. মানুহজনে বৰ্ষাৰ আনন্দ নিজৰ শৰীৰত অনুভৱ কৰিবলৈ বাহিৰলৈ ওলাইছিল। And when he returned, exclaimed, these are not raindrops falling from the sky, they are new coins. আৰু তেওঁ যেতিয়া উভতিছিল, তেওঁ উচ্চ স্বৰে চিঞৰি কৈছিল, আকাশৰ পৰা সেইবোৰ বৰষুণৰ টোপাল পৰা নাই, সেয়া হৈছে নতুন মুদ্ৰা। The big drops are 10 cents pieces and the little ones are 5s. ডাঙৰ টোপালবোৰ 10 চেণ্ট মুদ্ৰা আৰু সৰু টোপালবোৰ 5 চেণ্ট মুদ্ৰা। With a satisfied expression, he regarded the field of ripcorn with its flowers dropped in a certain of rain. এক সন্তুষ্টিপূৰ্ণ ভাৱেৰে তেওঁ তেওঁৰ ফুলৰে পৰিপূৰ্ণ থকা শস্য পথাৰখনৰ বৰষুণৰ আৱৰণে আৱৰি থকা দেখিছিল। But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain, very large hailstones began to fall. কিন্তু হঠাতে শিলাবৃষ্টিৰ সৈতে এক প্ৰচণ্ড বতাহ প্ৰবাহিত হ'বলৈ আৰম্ভ কৰিছিল। This truly resembled new silver coins. এইবোৰ সঁচাকৈয়ে নতুন ৰূপৰ মুদ্ৰাৰ সদৃশ আছিল। The boys, exposing themselves to the rain, ran out to collect the frozen pearls. ল'ৰাবিলাকে শীতল বৰফৰ টুকুৰাবোৰ সংগ্ৰহ কৰিবলৈ বাহিৰলৈ ওলাই আহিছিল। It is really getting bad now.
exclaimed the man. দুঃখিত হৈ কৈছিল, নিশ্চয়ভাৱে এয়া এতিয়া বেয়া হ'বলৈ গৈ আছে। I hope it passes quickly. মই আশা কৰোঁ ই সোনকালে সমাপ্ত হ'ব। It did not pass quickly. ই শীঘ্ৰে সমাপ্ত হোৱা নাছিল। For an hour the hail rained on the house, the garden, the hillside, the cornfield, on the whole valley. এঘণ্টা ধৰি শিলাবৃষ্টি মোৰ ঘৰ-দুৱাৰ, বাগিচা, পাহাৰত, শস্যপথাৰত আৰু সমগ্ৰ উপত্যকাটোত হৈয়ে আছিল। The field was white as if covered with salt. খেতিপথাৰ এনেকুৱা বগা দেখা গৈছিল, যেন ই নিমখৰে আৱৰি আছে। Not a leaf remained on the trees. গছ-গছনিবোৰত এটাও পাত লাগি থকা নাছিল। The corn was totally destroyed. শস্যসমূহ সম্পূৰ্ণৰূপে ধ্বংস হৈছিল। The flowers were gone from the plains. গছবোৰৰ পৰা ফুলবিলাক সৰি পৰিছিল। Lenço's suit was filled with sadness. লেঞ্চোৰ মনটো দুখেৰে ভৰি পৰিছিল। When the storm had passed, they stood in the middle of the field and said to his sons, a plague of locusts would have left more than this. যেতিয়া ধুমুহা হৈছিল, তেওঁ তেওঁৰ শস্যপথাৰৰ মাজত থিয় হৈছিল আৰু তেওঁ পুতেকহঁতক কৈছিল, শস্য বিনষ্টকাৰী পোকেও ইয়াতকৈ অধিক এৰি যায়। The hail has left nothing. শিলাবৃষ্টিয়ে একোকে এৰা নাই। This year we will have no corn. এই বছৰ আমি অলপো ফচল নাপাম। That night was a sorrowful one. সেই নিশাটো এক বেদনাপূৰ্ণ নিশা আছিল। All our work for nothing. আমাৰ সকলো কষ্ট থলে গ'ল। There no one who can help us. আমাক সহায় কৰিবলৈ কোনোও নাই। We will all go hungry this year. এই বছৰ আমি সকলোৱে অনাহাৰত থাকিব লাগিব। But in hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley, there was a single hope, help from God. কিন্তু উপত্যকাটোৰ মাজত থকা অকলশৰীয়া গড়টোত বসবাস কৰা সকলোৰে মনত একমাত্ৰ এটাই আশা আছিল, আৰু সেই আশা হৈছে ঈশ্বৰৰ পৰা সহায়। Do not be so upset, even thought this seems like a total loss. ইমান নিৰাশ নহবা, যদিও এইবোৰ সম্পূৰ্ণৰূপে ক্ষতি সদৃশ হৈছে। Remember, no one dies of hunger. মনত ৰাখা, কোনো লোকে অনাহাৰে নমৰে। That's what they say. No one dies of hunger. সেই মানুহে কয়, ক্ষুধাৰ্তত কোনো লোকৰ মৃত্যু নহয়। All through the night, Lenço thought only of his one hope. গোটেই নিশাটো লেঞ্চোই মাত্ৰ তেওঁৰ এটা আশাৰ কথাকে ভাবিছিল। The help of God, whose eyes, as he had been instructed, see everything, even that is deep in one's conscience. ঈশ্বৰৰ সহায়, যিজনৰ চকুজুৰি যিটো তেওঁক নিৰ্দেশনা দিয়া থাকে, সকলোবিলাক দেখা পায়। Lenço was an ox of a man, working like an animal in the fields, but still he knew how to write. লেঞ্চো এগৰাকী কঠোৰ পৰিশ্ৰমী লোক আছিল। পথাৰত জন্তুৰ দৰে কাম কৰে, কিন্তু তথাপিও তেওঁ লিখিবলৈ জানিছিল। The following Sunday at daybreak he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. পিছৰ দেওবাৰে ৰাতিপুৱাই তেওঁ এখন চিঠি লিখিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিল, যিখন তেওঁ নিজে চহৰলৈ লৈ গৈছিল আৰু ডাকত দিছিল। It was nothing less than a letter to God. এই চিঠিখন আন একো নহয়, কেৱল ঈশ্বৰলৈ লিখা এখন পত্ৰ। God, he wrote, if you do not help me, my family and I will go hungry this year. তেওঁ লিখিছিল, ভগৱান, তুমি যদি মোক সহায় নকৰা, এই বছৰ মই আৰু মোৰ পৰিয়াল ভোকতে মৰিব লাগিব।
I need 100 pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes because the hailstorm. মোৰ শস্য পথাৰত পুনৰ বীজ সিঁচি উৎপাদন কৰিবলৈ মোক 100 টকাৰ প্ৰয়োজন কাৰণ শিলাবৃষ্টি জাকে। He wrote to God on the envelope, put the letter inside and still traveled went to town. খামটোৰ ওপৰত তেওঁ প্ৰতি ভগৱান বুলি লিখিছিল। চিঠিখন খামটোৰ ভৰাইছিল আৰু কষ্টৰে চহৰলৈ গৈছিল। At the post office, he placed a stamp on the letter and dropped it into the mailbox. ডাকঘৰত তেওঁ চিঠিখনৰ ওপৰত এটা টিকট লগাইছিল আৰু সেইখন ডাক বাকচত সুমুৱাই দিছিল। One of employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. এগৰাকী কৰ্মচাৰী যি ডাকোৱাল আছিল আৰু ডাকঘৰতো সহায় কৰিছিল অন্তৰৰে হাঁহি হাঁহি তেওঁৰ মুৰব্বীৰ ওচৰলৈ গৈছিল আৰু ভগৱানলৈ লিখা চিঠিখন দেখুৱাইছিল। Never in his career as a postman had he known that address. এগৰাকী ডাকোৱাল হিচাপে তেওঁৰ কৰ্মজীৱনত তেওঁ কেতিয়াও এনেকুৱা ঠিকনা দেখা নাছিল। The postmaster, a fat, amiable fellow, also broke out laughing, but almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk, commented, "What faith!" ডাককৰ্তাগৰাকী এগৰাকী শকত অমায়িক লোক। তেওঁৰ হাঁহি উঠিছিল, কিন্তু প্ৰায় মুহূৰ্ততে তেওঁ গম্ভীৰ হৈ পৰিছিল আৰু চিঠিখন মেজত থকাই মন্তব্য কৰিছিল, "কি বিশ্বাস!" I wish I had the faith of the man who wrote this letter, starting up a correspondence with God. মই বিচাৰো যিজন ব্যক্তিয়ে এই চিঠিখন লিখিছে ঈশ্বৰৰ সৈতে যোগাযোগ কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে তেওঁৰ বিশ্বাস অটুট ৰাখা। So, in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea, answered the letter. সেয়ে ঈশ্বৰৰ প্ৰতি লিখকৰ বিশ্বাস অটুট ৰাখিবলৈকে ডাককৰ্তাগৰাকীৰ মনলৈ এটা বুদ্ধি আহিল, চিঠিখনৰ উত্তৰ দিয়া হওক। But when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. কিন্তু তেওঁ যেতিয়া এইখন খুলিছিল, এইটো স্পষ্ট আছিল যে এইখনৰ উত্তৰ দিবলৈ তেওঁক উদাৰতা, সদিচ্ছা, চিয়াহী আৰু কাগজৰ উপৰিও আন কোনো বস্তুৰ প্ৰয়োজন। But he stuck to his resolution. He asked for money from his employees. He himself gave part of his salary, and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. কিন্তু তেওঁ তেওঁৰ সিদ্ধান্তত অটল থাকিল। তেওঁ তেওঁৰ কৰ্মচাৰীৰ পৰা পইচা বিচাৰিলে। তেওঁ নিজেও নিজৰ দৰমহাৰ পৰা একাংশ দিলে আৰু কেইবাজনো বন্ধু বান্ধৱো কিছু দিবলৈ মান্তি হ'ল। It was impossible for him to gather together the 100 pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. তেওঁৰ বাবে 100 পেছো একেলগে সংগ্ৰহ কৰাটো সম্ভৱ নাছিল। সেয়ে তেওঁ খেতিয়কগৰাকীলৈ আধাতকৈ কিছু অধিক টকা পঠাবলৈ সমৰ্থ হৈছিল। He put the money in an envelope addressed to Lanzo and with it a letter containing only a single word as a signature, God. তেওঁ পইচাখিনি এটা খামত ভৰাইছিল, লেন্সলৈ ঠিকনা লিখিছিল আৰু স্বাক্ষৰ হিচাপে ভগৱান লিখি পত্ৰ এখন ইয়াৰ সৈতে দিছিল। The following Sunday, Lenzo came a bit earlier than
usual to ask if there was a letter for him. পৰৱৰ্তী দেওবাৰে লেন্সে সচৰাচৰ সময়তকৈ কিছু আগতে ডাকঘৰলৈ আহিছিল আৰু তেওঁলৈ বুলি কোনো চিঠি আহিছেনে সুধিছিল। It was the postman himself who handed the letter to him, while the postmaster, experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, looked on from his office. ডাকোৱালগৰাকীয়ে নিজে চিঠিখন লেন্সক দিছিল। তেতিয়া ডাককৰ্তাগৰাকীয়ে এক সুকৰ্ম কৰা লোকে সন্তোষ পোৱাটো তেওঁৰ কাৰ্যালয়ৰ পৰা চাই আছিল। লেন্সো showed not the slightest surprise on seeing the money. Such was his confidence, but he became the angry when he counted the money. পইচাখিনি দেখি লেন্সোৱে সামান্যতম আশ্চৰ্য দেখুওৱা নাছিল। সেয়া তেওঁৰ বিশ্বাস আছিল, কিন্তু তেওঁ পইচাখিনি গণনা কৰি খঙাল হৈ পৰিছিল। God could not have made a mistake, nor could he have did not Lenso what he had requested. ভগৱানে এনেকুৱা ভুল কৰিব নোৱাৰে, নাইবা তেওঁৰ অনুৰোধ ভগৱানে অস্বীকাৰ কৰিব নোৱাৰে। Immediately Lenso went up to the window to ask for paper and ink. ততালিকে লেন্সোৱে খিৰিকীলৈ গৈ কাগজ আৰু চিয়াহী বিচাৰিছিল। On the public writing table, he started to write with much wrinkling of his brow, caused by the effort he had to make to express his ideas. ৰাইজৰ বাবে ৰখা মেজত তেওঁ লিখিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিল। তেওঁৰ মনৰ ভাৱ প্ৰকাশ কৰিবলৈকে যেন চেলাউৰি মুখমণ্ডল কুঞ্চিত হৈছিল। When he finished, he went to the window to buy a stamp, which he linked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. তেওঁ যেতিয়া সমাপ্ত কৰিছিল, তেওঁ এটা টিকট কিনিবলৈ খিৰিকীলৈ গৈছিল, যিটো তেওঁ মুখেৰে থু লগাই খামটোৰ হাতত মুঠিতে হেঁচি টিকটটো লগাইছিল। The moment the letter fell into the mailbox, the postmaster went to open it. চিঠিখন ডাক বাকচৰ পৰাৰ লগে লগে ডাককৰ্তাগৰাকীয়ে পত্ৰখন খুলিবলৈ গৈছিল। It said, "God of the money that I asked for only 70 pesos reached me." চিঠিখনত লিখা আছিল, ঈশ্বৰৰ, মই যি পইচা বিচাৰিছিলোঁ কেৱল 70 পেছোহে মই পাইছোঁ। Send me the rest since I need it very much. বাকী টকাখিনি মোলৈ পঠিয়াই দিয়া, কিয়নো ই মোৰ অতিকৈ প্ৰয়োজন। But does not send it to me through the mail because the post office employees are a bunch of crooks. Lenso, কিন্তু এই টকাখিনি মোলৈ ডাকযোগে নপঠাব, কাৰণ ডাকঘৰৰ কৰ্মচাৰীসকল হৈছে ঠগ প্ৰবঞ্চকৰ দল। লেন্সো। টেক্সুৱেল কুৱেশ্যনছ এণ্ড এনচাৰ্ছ, পাঠভিত্তিক প্ৰশ্ন আৰু উত্তৰ। অৰেল কম্প্ৰেহেনচিভ চেক 1, মৌখিক বোধ শক্তিসম্পন্ন প্ৰশ্ন 1। 1 নম্বৰ প্ৰশ্ন হ'ল, হোৱাট ডিড লেন্সো হপ ফৰ? লেন্সোৱে কি আশা কৰিছিল? উত্তৰ হ'ব, লেন্সো হপড ফৰ গেটিং ছাম ৰেইন ফ্ৰম দ্য স্কাই ফৰ হিজ কৰ্ণ ফিল্ড। লেন্সোৱে তেওঁৰ খেতিপথাৰৰ বাবে আকাশৰ পৰা কিছু পৰিমাণৰ বৰষুণৰ আশা কৰিছিল। 2 নম্বৰ প্ৰশ্ন, হোৱাই ডিড লেন্সো চে দ্য ৰেইনড্ৰপছ ৱেৰ লাইক নিউ কইনছ? লেন্সোৱে বৰষুণৰ টোপালবোৰক কিয় নতুন মুদ্ৰাৰ নিচিনা বুলি কৈছিল? এনচাৰ, লেন্সো চে দ্য ৰেইনড্ৰপছ ৱেৰ লাইক দ্য নিউ কইনছ বিকজ দ্য ৰেইনড্ৰপছ কষ্ট এ গুড হাৰ্ভেষ্ট। লেন্সোৱে বৰষুণৰ টোপালবোৰক নতুন মুদ্ৰাৰ সদৃশ বুলি কৈছিল, কাৰণ বৰষুণৰ পানীয়ে শস্য পথাৰত অধিক উৎপাদনত সহায় কৰে। 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন,
How did the rain change? What happened to Lance's fields? বৰষুণ কিদৰে পৰিৱৰ্তন হৈছিল? লেন্সুৰ খেতিপথাৰত কি হৈছিল? Answers. The rain changed into very large hailstone. Instantly, the entire valley was covered with hailstone. Lance's fields were white as if covered with salt. His crops were totally destroyed due to hailstone. বৰষুণজাক এক প্ৰচণ্ড শিলাবৃষ্টিলৈ পৰিৱৰ্তন হৈছিল। মুহূৰ্ততে সমগ্ৰ উপত্যকাটো শিলাবৃষ্টিয়ে আৱৰি ধৰিছিল। লেন্সুৰ খেতিপথাৰখন নিমখেৰে আৱৰাৰ দৰে বগা হৈ পৰিছিল। শিলাবৃষ্টিৰ বাবে তেওঁৰ শস্যসমূহ সম্পূৰ্ণৰূপে ধ্বংস হৈ পৰিছিল। প্ৰশ্ন 4. What were Lance's feelings when the hail stopped? শিলাবৃষ্টি বন্ধ হোৱাত লেন্সুৰ কি অনুভৱ হৈছিল? Answer. When the hail stopped at Lance's soul was filled with sadness. He was very much troubled at the hailstone had totally destroyed his corn. Lance said, "The hail has left nothing. This year we will have no corn. We will all go hungry." যেতিয়া শিলাবৃষ্টি বন্ধ হৈছিল, লেন্সৰ অন্তৰখন বেদনাৰে ভৰি পৰিছিল। তেওঁ বৰ কষ্ট পাইছিল। শিলাবৃষ্টিয়ে তেওঁৰ শস্যসমূহ সম্পূৰ্ণৰূপে ধ্বংস কৰিছিল। লেন্সুৱে কৈছিল, শিলাবৃষ্টিয়ে একোকে এৰা নাছিল। এই বছৰ আমি অকণো ফচল নাপাম। আমি সকলোৱে ভোকাতুৰ থাকিব লাগিব। অৰেল কম্প্ৰিহেনচিভ চেক 2 মৌখিক বোধ শক্তি সম্পূৰ্ণ প্ৰশ্ন 2। প্ৰশ্ন নম্বৰ 1. Who or what did Lance have faith in? What did he do? কোন বা কিহৰ ওপৰত লেন্সৰ বিশ্বাস আছিল? তেওঁ কি কৰিছিল? Answer. Lance had deep faith in God. He believed that God would help all. No one would die of hunger as God sees everything. So Lance wrote a letter to God, seeking 100 pesos to sow his field again. ইয়াৰ অৰ্থ হ'ব, ভগৱানৰ প্ৰতি লেন্সৰ গভীৰ বিশ্বাস আছিল। ভগৱানে সকলোকে সহায় কৰিব বুলি তেওঁ বিশ্বাস কৰিছিল। ভোকতে কোনো লোক মৰিব নোৱাৰে, যিহেতু ভগৱানে সকলোবোৰ দেখি আছে। সেয়ে লেন্সুৱে তেওঁৰ শস্য পথাৰত পুনৰ বীজ সিঁচিবলৈ 100 পেচো বিচাৰি ভগৱানলৈ এখন পত্ৰ লিখিছিল। প্ৰশ্ন 2. Who read the letter? চিঠিখন কোনে পঢ়িছিল? Answer. The postmaster of the post office read the letter. ডাকঘৰৰ ডাক অধিকৰ্তাগৰাকীয়ে লেন্সৰ চিঠিখন পঢ়িছিল। Question 3. What did the postmaster do then? ডাক অধিকৰ্তাগৰাকীয়ে তেতিয়া কি কৰিছিল? Answer. The postmaster burst into laughter on the saying the deep faith of Lance in God. The postmaster collected money from his employees, friends, and he gave a part of his salary. He put all the money in an envelope and sent it to Lance by writing a single word, God, as signature. ভগৱানৰ ওপৰত লেন্সুৰ গভীৰ বিশ্বাস দেখি ডাক অধিকৰ্তাগৰাকীৰ বৰ হাঁহি উঠিছিল। তেওঁ তেওঁৰ কাৰ্যালয়ৰ কৰ্মচাৰী বন্ধু-বান্ধৱৰ পৰা পইচা সংগ্ৰহ কৰিছিল আৰু নিজৰ দৰমহাৰ পৰা একাংশ দিছিল। তেওঁ সকলোবিলাক পইচা এটা খামত ভৰাইছিল আৰু চহী হিচাপে ভগৱান শব্দটো লিখি লেন্সলৈ পঠাইছিল। অৰেল কম্প্ৰিহেনশ্যন চেক 3 ইয়াৰ প্ৰশ্ন 1. Was Lance surprised to find a letter for him with money in it? পইচাৰ সৈতে চিঠি এখন পাই লেন্সুৱে আচৰিত হৈছিল নে? Answer. Lance was not surprised to find a letter with money in it, as he had deep faith in God. পইচাৰ সৈতে চিঠি এখন পাই লেন্সুৱে মুঠেও আচৰিত হোৱা নাছিল, কিয়নো ভগৱানৰ ওপৰত তেওঁৰ গভীৰ বিশ্বাস আছিল। Question number 2. What made him angry? কিহে তেওঁক খঙাল কৰিছিল? Answer. When Lance counting the money,
he became angry as the money was less than he asked for. Lenso had deep confidence in God, could neither make a mistake nor could deny his request. লেন্সুৱে যেতিয়া পইচাখিনি গণনা কৰিছিল তেওঁৰ খং উঠিছিল কাৰণ তেওঁ বিচৰা পৰিমাণতকৈ তাত কম পইচা আছিল। ভগৱানৰ ওপৰত লেন্সুৰ গভীৰ বিশ্বাস আছিল আৰু ভগৱানে কেতিয়াও তেওঁৰ অনুৰোধ অস্বীকাৰ বা তেনে মূল ভুল কৰিব নোৱাৰে বুলি তেওঁ ভাবিছিল। থিংকিং এবাউট দ্য টেক্সট, পাঠৰ বিষয়ে ভাবা। কুৱেশ্যন নম্বৰ 1, Who does Lenso have complete faith in? Which sentences in the story tell you this? লেন্সুৱে কাৰ ওপৰত সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস ৰাখে? এই কথাটো কাহিনীটোৰ কোনবিলাক বাক্যই তোমাক কয়? Answer: Lenso has complete faith in God. The following sentences tell us about this. ভগৱানৰ ওপৰত লেন্সুৰ সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস আছে। তলৰ বাক্যকেইটাই আমাক এই বিষয়ে অৱগত কৰে। A. Lenso thought only of one hope, the help of God, see everything. লেন্সুৱে মাত্ৰ এটাই আশা কৰিছিল, ভগৱানৰ সহায়, সকলোবোৰ দেখা পায়। B. He wrote God, if you do not help me, my family and I will die of hunger this year. তেওঁ লিখিছিল, হে ভগৱান, তুমি যদি মোক সহায় নকৰা, এই বছৰ মই আৰু মোৰ পৰিয়াল ভোকতে মৰিব। C. God, of the money that I asked for only 70 pesos reached me, sent me the rest. ভগৱান, মই বিচৰা টকাখিনিৰ মাত্ৰ 70 পেছোহে মই পাইছোঁ, বাকীখিনিও উঠিয়াই দিয়া। Question number 2. Why does the postmaster send money to Lenso? Why does he sign the letter God? ডাককৰ্তাগৰাকীয়ে লেন্সুলৈ কিয় টকা পঠাইছে? ভগৱান বুলি চিঠিখনত তেওঁ কিয় চহী কৰিছে? Answer: The postmaster was a very amiable person. In order not to shake Lenso's faith in God, the postmaster himself collected money and sent it to Lenso. The postmaster signed the letter God because Lenso should think that the money had been sent by God. ডাককৰ্তাগৰাকী বৰ অমায়িক লোক আছিল। লেন্সুৰ ভগৱানৰ প্ৰতি থকা বিশ্বাস অটুট ৰাখিবলৈকে ডাককৰ্তাগৰাকীয়ে নিজে পইচা সংগ্ৰহ কৰিছিল আৰু লেন্সুলৈ প্ৰেৰণ কৰিছিল। ডাককৰ্তাগৰাকীয়ে ভগৱান বুলি চিঠিখনত চহী কৰিছিল কাৰণ যাতে টকাখিনি ভগৱানে পঠোৱা বুলি লেন্সুৱে বিশ্বাস কৰে। Question number 3. Did Lenso try to find out who had sent the money to him? Why? Why not? লেন্সুলৈ টকাখিনি কোনে পঠাইছিল তাকে জানিবলৈ তেওঁ চেষ্টা কৰিছিল নে কিয় কৰা নাছিলে? Answer: Lenso did not try to find out who had sent the money to him because he was a simple-minded person and he had firm faith God. Lenso was of the view that the money was sent by God and none other could do such an act. লেন্সুলৈ টকাখিনি কোনে পঠাইছিল তাকে জানিবলৈ তেওঁ চেষ্টা কৰা নাছিল কাৰণ তেওঁ বৰ সৰল মনা লোক আছিল আৰু ভগৱানৰ ওপৰত তেওঁৰ গভীৰ বিশ্বাস আছিল। লেন্সুৱে ধাৰণা কৰিছিল যে পইচাখিনি ভগৱানে তেওঁলৈ প্ৰেৰণ কৰিছে আৰু তেনেকুৱা কাম বাকী কোনো লোকে কৰিব নোৱাৰে। Question number 4. Who does Lenso think has taken the rest of money? What is the irony in the situation? বাকী থকা টকাখিনি কোনে দিয়া বুলি লেন্সুৱে ভাবিছে? ইয়াত কি ব্যংগ আছে? Answer: Lenso thought that the rest of the money has been taken by the post office employees. He has deep faith in God. He believed that God could not send him less money that he asked for. Here one can find the irony that the money has been collected and paid
by the post office employees, but Lenso does not believe in them. He calls them bunch of crooks. Lenso has got no idea that even the amount of 70 pesos has been sent by the post office employees. Rather, he thinks that 30 pesos have been. The letter, Bat House, 234 Circuit Road, Chennai, India, 5 January 2022. Dear Rupa, how are you? I am sorry I have not written for a very long time. I think I last sent you a birthday card in the month of September 2021. We have just moved house. See our new address above. This is our new home. I am sitting here by the window sill, writing to you. There is a slight drizzle outside, and I am reminded of the good times we had together at Chennai last year. The right back, laugh. Join the sentences. Give value using who, whom, whose, who as suggested. 1 number. I often go to Mumbai. Mumbai is the commercial capital of India. Which? Answer. I often go to Mumbai, which is the commercial capital of India. 2 number. My mother is going to host a TV show on cooking. She cooks very well. Who? Answer. My mother is going to host a TV show on cooking. Who cooks very well. 3 number. These sports persons are going to meet the president. Their performance has been excellent. Host. Answer. This sports person whose performance has been excellent are going to meet the president. 4 number. Lenso prayed to God. His eyes see into our mind. Whose? Answer. Lenso prayed to God, whose eyes see into our mind. 5 number. This man says me, I trusted him. Whom? Answer. This man says me, whom I trusted. Additional questions and answers. 1 number. Where was Lenso's house situated? Answer. Lenso's house was situated on the crest of a low hill. 2 number. What happened as a result of hailstone? Answer. As a result of hailstone, the paddy fields became white and the crops were totally destroyed. 3. Lenso had only one hope. What was that hope? Answer. Lenso had only one hope was help from God. 4 number. What is hailstorm? Answer. A hailstorm is heavy rainfall along with the hails. 5 number. Why did Lenso need money? What did he write for money? Answer. Lenso needs money to save his family from hunger as the hailstorm completely destroyed his paddy field. Lenso wrote a letter to God by asking 100 pesos. মৰমৰ ছাৰ বাইদেউসকল, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, অলপ কেইটামানহে ইয়াতে অৰ্থ দিয়া হৈছে। এনেকুৱা বহুত অৰ্থ আছে আৰু উত্তৰো আছে, প্ৰশ্ন আছে। যদি তোমালোকৰ সঁহাৰি পাওঁ, যদি তোমালোকৰ লাগে তেন্তে কমেণ্টত জনাবা। পিছৰ ভিডিঅ'ত মই দিয়াৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। ষ্টৰ্ম, ধুমুহা, প্লেগ, মহামাৰী, ছেডনেছ, বেজাৰ, চ'ল, আত্মা, ডেষ্ট্ৰইড, ধ্বংস, ৰিমেইণ্ড, হে, কুইকলি, সোনকালে, হপ, আশা, ভেলি, উপত্যকা, এণ্টায়াৰ, সমগ্ৰ, ক্ৰেষ্ট, শিখৰ, ডটেড, দাগ থকা,
টুৱাৰ্ডছ ফালে ৰিয়েলি সঁচাকৈ ইণ্টিমেটলি সুপৰিচিত থ্ৰুআউট সম্পূৰ্ণ শ্বোৱাৰ বৃষ্টিপাত প্ৰমিছড প্ৰতিজ্ঞা কৰণ শস্য